To nangliphan son son ni alam karju ponji ke lapen lo. Non Karbi Arong Aje ahut, Karbi Zonal Festival pu labangso ahut along konat ahin lone sitame so-arlo atum aphan lapuson kipu pontot do, kepa-er pu lason do ponkok. Tangte laso Arong Aje ahut kepa-er, pa-er pon long ma, lapuson ningje pon long ma, lun pon long ma, nangli ahin pen ningje pon tha labangso aputhak. To, kelang rat kadokave atum aphan than pachini tha pusi pu Ingleng sangho nang-arjulo. Ta neli ahin pen ke aron alam abang ke neli la-an than damdedetpo, neli ning kamatha alam si neli than dampo. Isi Chomangkan binong, karji karje arni binong ke Chambruk Soparlin pu nang de apot pu pirthe along lam me-an ke haladak ke lamno lo. Lapen hadak lamno apot ke dak ke ili ke lam me lo. Lapuson ke Chambruk Soparlin pu nang de apot hala karhi karje arni abang ke lake pa-er thu nangpo, lam juno ningje thu nangpo tangho. Sita non ke karhi karje kali mati di, pilma amung son ko-an do ma pu kiri katarlip achatai along, kachethan kachimum achatai along pena. Lapusi kapa-er agenda ke lake ha komantu pen ta en-edetlo. Lapen hala ilitum achongdamlo, nimso runglo, la kadokave ta lit pon jai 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 lo mati. Achatai masi belek dak apot. Non ke riso nimso rong aje pu nang de lo mati. Si arong, ning kacheparong aphan si kedam penak apot. Ning arong alam ta chethan chot si kenangji. Ning arong alam pen ajok amatsi hala risomar atum abang si non ta kapa-er lo apot. Risomar atum akapa-er abang ke kiputot penak apot halatum abang ning cheparong, ning nangcheparongdunji aphansi so-arlo mar ta abang nangkedunlo sita dak ke ning arong ari kiputot penak apot therakse lo he. Lapen therak dukpo he. Aning aduk adokokpo he. Ne langplot. Nephan ne langplot si la-an ne kipulo. Pu aning aduk dokokji pen kadokave Karbi solangdo arat ta menmen therakdun dukpo. Lake kivi abang therakre, kelang abang atherak, ki-i abang therakre, kelang abang atherakpo hedi. Labangso alam aputhak nangdokoklo. Alangli kelun kekan abang ke therakre si abang ke cheplanglo ke ante, kerang kelang arat atum abang si therak duklo ke ante. Lahelo. Lasi neli la-an pading nang mo-elo, la kechokche pusi neli kejong damthiplo pen moning moni pen lapuson klem nangne. Athe jutang kacharli aphan pulo, la charlilo nang, ba klemlo nang, isi arong aje bonailo nang. Chepatherak meme, chepaphere meme, labang klemkledet nangpo pulo neli matha dam abang ke. To la kelang arat kadokave atum neli ning aklong alam si chethan damlo, ning aklong alam, lapu her meji lapuson chokji pusi rat aphan neli chethanlo. Sita lahai alam ajor kipi ponji ke haladak atiri kam ahisap lo. Hadak klengsarpo, klengsarpi atum dolo ke mati di. Tapi labangso itum festival kapati a-convenor atum dolo mati di. Atum a-judge atum dolo mati di. Halahai atum arpulo jasemet ke. Balang mesenji, balang nodakji seta. Neli pomji abang ke lahai jutang jubat kerim kebi ahemphu atum chinilo. La kadokave kipudun krai alam ke anu ta chevarvedetji ke ante. Halatum abang me pusi keklem un-e, heno pusi keklem un-e labang chini ante lo lapen non alangli epo janjak ave ta ho jat ta ho pu lahai arlosomar abang kipu to rat angno. Lahai alam po me heno ta hala judge atum chinilo lapen la convenor atum he. Sarlar atum do latum chinipo ta neli ahin pen abang ke. Ning cheparong apot, ning cheparong arni po halabangso sopi atum hala arlosomar atum ke aning oilak po. Therak dukji. Sita non la osomar atum ke arlosomar atum ke lapen an atum ke therak thekthe ta ning arong rong atum ta do do he. Sita la ning arongdun rong abang ke chokche abang lo. Nalo. Sita katherak nang ya ot dolo pusi neli pudamlo. To kelang rat kadokave atum neli lamthe la sington koklo. Kardom dei ho.